أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين نينغالي بلبل من نينغالي جابي دونيم سلامات دو كولوكا مما كنت دواولا نمي مكمانني أو ينيرم مكو بدواولا lameni kalaw an fawni an bawni an koro aw minu kelme kawkawatu ta ka aw kluma joko sebe alaw taala kuma kan na ka cidin sen man kuma kan sallallahu alaihi wasallam aw fana makobe duwawula furukela flabe makobe duwawula dembatugu makobe duwawula mansaw makobe duwawula almamu makobe duwawula kalando makobe duwawula julaw makobe duwawula senekelaw makobe duwawula commerçant makobe duwawula borola barakelaw makobe duwawula tamala voyage kalaw makobe duwawula bela kafoni makobe duwawula dukulu koka ni kani wati nyona ye ebe ta soro ambalma chedo be abe furuko la alama sekaye afana me fe duwawuye kaye pour que furuko ye sono yaye ni tala ni wati nyona soro ambalma muso do be furulo bala ni wati nyona la metumado alama furucha nyuma nyasi ama folo ofana makobe duwawula ebe ta ambade ndo soro tunya na commerçant do hardiga gbele ya ubaka ale koni keni me ka se ko beke me alala ardiga ka gbele ofana makobe duwawula ebe ta an fawdo soro ani amba do soro ire be demsen do soro bi bana keni me ko ladese olu fana makobe duwawula oyo docteur so latama o sela docteur so ula obeta fambe fe o ya tubabu furake amanya soro o temena docteur so bawla nyama sorama fo o yere segina sa kata farafina kata afarafin flabo olu fana nyeni ni me olu toroni me toroya mi mo kan fanga kabu olu fana makobe duwawula ibini bolo suma mala dugukolo kokaya abe makobe duwawula be makobe duwawula adamadon ka haju tekelenye adamadon miriya o tekelenye adamadon jorona ko tekelenye me adamaden te dugukolo koka mimma ko te duwawula me yalaw na soro an bela kafoni makobe duwawula a karamo duwawu kenye de karamo mi yere kato duwawu keliye karamo yere fana makobe duwawula komi amancha achama na karamo te duwawu nyini tumado minu kanime ka lame no te karamo yere makobe duwawu mino yere fanga kabo me yalaw wati mo ne do wati yere wati mo ne duwawu fana me jabi wati ma yere le duwawu kadi alaw taala katme wati beka itolo malo ala kusebe ja alaw taala ka chance di awma aka chance di awma ayadi dewma ayadi fawma ala ye chance di islama bema duwawu bonda kono anye ala kara la sallallahu alaihi wasallam ala kara ma do sigini me Espagne wati ni nyona la sebe ko kenime ko lu kama na gma ala kara do be Belgique yanta akono na Philippe Cabo do be Faransi sebe ko gbele anime do be Amerique sambi saba sambi nani sebete samuwa santanduru nunu be makobe duwawula ala kara an me emanyini ga sallallahu alaihi wasallam ya law an ko ni duwawula ko mekela saraka be bolambolo adamaden be bi se ko kala I haju yenoya me yalaw est-ce que wati do ko fola kere ni mbolo ma duwawu be jabi wati minu fana la kere ni mbolo ma wa amena ala karama nyini nga sallallahu alaihi wasallam dam fo ka son hirama ala karabe nani e baro sisen kera ko neni eye duwawu be ka son hirama duwawu kadi ala e katme wati min kan wati min duwawu kadi ala e katme wati beka aw mina ala karama nyini nga bono fo anye sallallahu alaihi wasallam kera aw makobe duwawula bida e ka jon o makobe duwawula kera ite wati do ko fanye sa amed duwawu min kala no wati fana selaman seba kordo duwawu ma ne fawni ne baw ala karakima sallallahu alaihi wasallam ko duwawu ka son herema duwawu ka berebere duwawu ka nyuma duwawu ka baraka maba oye duwawu min keto adama dembulu arafalon subhanallah arafalon mai arafay tenolo ni Allah taala sona le lundi ode arafay ko ja arafale duwawu fana kadi alaye ole duwawu fana son hermaye katme duwawu beka 140 fla be duwawu kadi alaye
140 flat le kelen duwa kadi alay asu duwa kadi alay aklefero duwa kadi alay asomadala duwa kadi alay mais londo fana meja o duwa kadi Allah taala ko sabe o yere classé la ala karabolo ne man kisiba ko lominu duwa la son hermay ole arafaloni ha arafalon haju mi menela haju mi milela ni Allah taala sona ni ala shi kalfane ni ela arafa nato ado fala ko londo wa kadi ala olo era fana duwa ka son hermay. Et qu'est-ce que nous devons faire lorsque le prophète nous dit le jour de Arafat, les invocations durant le jour de Arafat, la meilleure invocation c'est l'invocation du jour de Arafat. Qu'est-ce que cela signifie? Si chaque jour j'ai l'habitude de dire la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, si j'ai l'habitude de dire chaque fois la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, si j'ai l'habitude de dire chaque fois ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis aslih li sha'ni kulla wa la takilni ila nafsi tarfata ayn, si j'ai l'habitude de dire à chaque fois allahumma inni abduk ibn abdik ibn amatik nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk أسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استعثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي والنور صدري وجلاء حزني وذهب همي وغمي. Si j'ai l'habitude de dire à chaque fois لا إله ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Si j'ai l'habitude de dire ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Nina ben ndwa ule fo 140 fla korwati be do mi folambolo nincho ntakanga ni ndwa fola jimi fana arafa doni do na be fibolo sufe na be fibolo telefe na be fibolo soroma ijija arafa long a iyere yedwa ke iyere sega dwa ula muna dwa kadi Allah taala arafa don ko sebe. Si tu as un problème de mari, tu n'arrives pas à enfanter, tu as un problème d'enfant, tu es allé dans les hôpitaux, tu as été partout, tu es venu en Europe ici, tu es allé aux États-Unis, mais le jour de Arafat, tiens-toi prête, dis à Allah subhanahu wa ta'ala d'exaucer tes invocations, car le jour de Arafat est un grand jour. En kaloni kala belebele de beko aswabuni aka kisa do lakali a nin kisa kakanga mason hakilila. Est-ce que Amardon, l'homme ka bo shetanaye katme lombeka? Allon ka bo shetanaye. Shetana tanale ni lonye ni lome setana sege. Abe setana kuma sulu, abe setana lebu, abe setana la maloya. Ole Arafai. Anga karamoba sabuninko. Koslama dotumnana chrétien jamana ka be fo jamana me ko rume jamana. Atola kaso denyala e Allah taala ka ademe asela échapper la burla ka bo kasobuna aya jamana te abaramo tei akalomba te amnana lete doron ka bla kasola chrétien ka jamana ka ko ninche sela ka ayre foni ka bo julula ninche sina ka buri damna ni sukola abe tama damna ni dusa gbela abe shioro dola pour ne pas kayeye ni sukola be tama damna pour que aburla ka bo maminu ka kasobo na maminu toroya koro o kana naye ale konu tuma ka tama be ke sufeli kada kan ka bo ale ka jamana na kana ni jamana na kontina kelun yerete culture kelun te jogo kelun te lada kelun te ale le tola borila ni sukola be tama ni dusa gbela be dogo akonu be tama dusa gbat me dogole ale le tola tana sufe abaralaka donna to nyomeka ale koko nanzara nunu ka jamana na nunu ma nyome kolon
anw de arabu ka jamana na anw de ye désert kan mamaw ye anw de bɛ sigi ɲɔgɔn kan ale ka ɲɔgɔn ye min kɛ ka mɔgɔ dɔ ye ɲɔgɔn ka a kabakuyala nin bɛ se kala cogo di ko ni ne baramɔgɔ dɔ tɛ jamana nin na parce que ne hakili yɛrɛ t'a la k'a fɔ anw ka maaw bɛ se nana nin jamana sugu ɲɔgɔnna la surtout yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye ko mɔgɔ b'a kan i tɛna ɲɔgɔn ye o ka jamana la ninnu miiriya yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn la o yɛrɛ ka culture yɛrɛ ni ɲɔgɔn tɛ taa ɲɔgɔn na ale sinna k'a tigilamɔgɔ natɔ ye kaso den min borila ka bɔ kaso la k'a to taamala su dibi la a ka nin cɛ ye nana ɲɔgɔn kan a gbɛrɛla la a ko k'ile ye jɔn ye kaso den ne ka ɲininkali lase cɛ min bɛ ɲɔgɔn kan k'ile ye jɔn ye min sigilen bɛ ɲɔgɔn kan a ko a ma ko ne ye setana le ye k'ile ye setana le ye k'i nana mun ɲini yan ko setana ko a ma ko bi ye arafa le ye ko ala bɛna yafa min kɛ adamadenw ma bi o le ka bon ne ye ka tɛmɛ ko bɛɛ kan n tɛ s'a supporter la a tɛ bɛn na maɲasi ma o kosɔn a ko bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ a miiriya bɛ na yɔrɔ yɔrɔ a jurumu yafa bɛ bori adamadenw ka yɔrɔ yɔrɔ ne bɛ mabɔ o so bɛɛ la n bɛna ka na nansara ninnu ka so kɔnɔ ka d'a kan n ka lafilitaw b'o yɔrɔ le la olu minnu kɛlen bɛ ka gulɔ ladaga ka jɛnɛyaw ladaga n ye na sigi olu cɛma nin waati ɲɔgɔnna la o ka di n ye bi kosɛbɛ n ye to yɔrɔ la yɔrɔ minnu yafa kɛtɔ o ma bi alaw taala kɛtɔ hɛrɛ caman kɛlaw ye subhanallah setana y'o fɔ cɛ ma cɛ sinna k'a fɔ ko a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim setana sinna ka tunu cɛ ma ye tuguni donc kisa nin bɛ mun yira k'an na lo min ka bɔ setana ye ka tɛmɛ don bɛɛ kan a ninnu ka gba ye dɛ o le ye arafa don ye mun na parce que ala ye layiru ta k'a bɛna yafa a ka jɔnw ma don arafa kɛnɛ kan alaw taala b'a fɔ mɛlɛkɛw ye mɛlɛkɛw a ye ne alaw taala ka jɔnw lajɛ gbangbanw b'o la poussièrew b'o la ninnu dɔw ye nafolotigiw de ye ninnu dɔw ye setigiw de ye dɔw ye mansaw de ye ninnu y'i bolo bɔ ka se bɛɛ la o y'o bolo bɔ ka nafolo bɛɛ la o y'o ka fɛn bɛɛ la ka fɔ ni ye k'a to yen ninnu nana ne alaw taala ma julumuntɔw don ka tila k'o julumu yira ka ne ala la ka tila ka ne ala ka yafa ɲini mɛlɛkaw ne ala bɛ yafa ninnu bɛɛ ma n bɛ yafa o bɛɛ ma subhanallah nin ye lon belebele ye lo min ni alaw taala y'a di anw silamɛw ma lo min ye arafa don ye n bɛ segin a kan a kana na bari an na an y'an jilaja ni seli kɛla talata ni talata seliko bɔla ni ala sɔnna an y'a dɔn k'a fɔ ko arafa bɛ kɛ tɛnɛlon ni talata seli bɔla arafa bɛ kɛ tɛnɛlon arafa kelen de bɛ kɛ san kɔnɔ arafa fila tɛ kɛ k'a fɔ ko non ɲinan san na arafa fila de bɛ ayi a bɛ komi layilatul kadiri fana layilatul kadiri su kelen de bɛ sabati sunkaro tile 10 laban su fɛ donc anw yɛrɛ ni mun fɔli le ka kan nin waati ɲɔgɔnna la an faw ni an baw an ye alaw taala tɔgɔ kɔrɔta allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar walillahil hamd الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا ni donye alaw taala ka korota kakan ka bange domi ni donye alaw taala ka fonseriya kakan ka bange domi ni donye alaw taala ka tanu nyuma kakan ka lasigi alaw taala ma domi ni donye jon kakan ki yere lasigi alaw taala ma ni kuma kan nyuma minu ye Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar لا إله إلا الله الله أكبر
ولله الحمد أن لا إله إلا الله فليلة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ka alaka kelenya bange ka alau taala tano kofo ka alaka korota kofo ni wati nyona la maka minu kaga ka chaya nini e dawdeleti ala karaka sahaba ala mala dienoma sallallahu ala rasulillah monu tume do lofia ulela ka do lofia ula parce que lofia ula adama do so la ni mo ka fere ulela menu do la lofia ula obe ala kofo ni fo mo tolo ya me obo kanela bode Allahu akbar okoraidi au minu kenime ka sanini fere ka lofiela au ya donc afo ko ninu ya watu ye ala taala to ka nga korta wati minula au bese tola lofiela kan kuma folike au minu signi ma ka salona au minu signi ma ka marsha nusu kuna anga ala taala to korta ni watila ka folila chaya Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar walillahi alhamd ani ala taala kufo ka ala taala tanu ka ala ka kelenya la sigi ama ka ala taala ka korota belebele la sigi korota tigma mi ala taala ame ala taala dali ni kuma ka afoli noya ambe ala mo kala arafa ni ala taala soname ala taala dali neni au ka an shise arafa maka arafa ke anyene kanto kene yala ala mo kala arafa sundoli ka noya slama be ala mo kala ye ninke hakilla jiye imuso wala may furuche wala may deminu be se sundola ijija arafa sun au bela kafoni yado e kanana baraji kanu kelempeye slamayalo te baranyuma note bebe se dana kafone ba do ne kelto kelankelina ayi min kadi alaw taalay ko mi kiraya fo anye mami me amanyo saman na faula anye ni sundo anyanjilaja ka arafa sundo ka duwula chaya arafa ye donye domin duwu kadi alaw taala ko sebe duwu ka son herema we arafa ka duwu de ko min kara ya fanyi sallallahu sallam do hamina ko minubila joro ko minubila ijilaja ye duwu ke arafa am fana me banga nyini aw fe na ye duwu ke aw yere ye arafa don aw sabari aw kana nyina am fana ko duwula kadaka aw ye alaw taala ka jon sen maw tumado aw de ka duwu yere be jabi teriya buluma ame alaw taala dali na ye duwu ke aw yere kunye arafa anaka famina ka demayaw akana nyina amfana ko duwula komi amfana tena nyina na ufana ko duwula wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.